Ekwe, jouj maroñ ke jutak ippān doon. Praise God. Jutak ijo kwōj pād ie. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj ilo jọteen in. Hallelujah. Jen kōpeḷḷọk, jej itok bwe jen kōpeḷḷọk kōn jar. Jen jar kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Irooj am Anij, ilo jọteen in. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan ilo am kobatok im kile eok āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Im eḷap unin bwe kōmin kautiej eok. Kōn kwōj ilōñ tata in men otemjej. Pād ippem ilo service in. Pād ippān worship team. Ij lewōj aolep rein rej pojak in tune in ilo jọteen in. Bwe aolep sound ren diwōjḷọk clear ilo am kobatok im nōbar eok. Pād ippem jān kiiō ñan jeṃḷọkin. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Kabbokbok im. Hallelujah. Bar juon ṃōk, eḷaññe aṃ. Eḷaññe aṃ ilukkuun maro, ejjab maro, kwōj aikuj dān, eo kwōn kūr ñan e im ba, Irooj letok dān. Im enaaj ilowaan jebwāj. Aet ṃool kwōj jino lutōkḷọk, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Im ij ba kōm laḷḷọk wōt. Anij joñan, ewōr juon dān aorōk, Anij joñan. Eo me ej jabōn rej aibōj ilo kwe, im enaaj tọọrḷọk wōt ñan mour in. Eḷaññe aṃ ilukkuun maro, kwōj aikuj dān, o kwōn kūr ñan e im ba, Irooj letok dān. Im enaaj ilowaan jebwāj. Aet ṃool kwōj jino lutōkḷọk, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Hallelujah, kabbweer peim. Kwōpojak in wānōk eañ, ña ipojak, ilukkuun pojak. Kwōpojak in wānōk eañ, ña ipojak, ilukkuun pojak. Kwōpojak in wōnṃaanḷọk, ña ipojak, ilukkuun pojak. O, inaaj wānōk eañ, bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Bōkḷọk kōjeraaṃṃan eo. Inaaj wānōk eañ, bōkḷọk inujeṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk, bōkḷọk, bōkḷọk naan eṃṃan, naan eṃṃan. Ijeraaṃṃan, jejeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Kwōpojak in wānōk eañ, ña ipojak, ilukkuun pojak. Kwōpojak in wānōk eañ, ña ipojak, ilukkuun pojak. Kwōpojak in wōnṃaanḷọk, ña ipojak, ilukkuun pojak. O, inaaj wānōk eañ, bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōk eañ, bōkḷọk inujeṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk, bōkḷọk naan eṃṃan. Ijeraaṃṃan, jejeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Inaaj wānōk eañ. Inaaj wānōk eañ, bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōk, bōkḷọk inujeṃṃan. Bōkḷọk inujeṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk, bōkḷọk naan eṃṃan. Ijeraaṃṃan, jejeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Inaaj wānōk eañ, bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōk eañ, bōkḷọk inujeṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk, bōkḷọk naan eṃṃan. Ijeraaṃṃan, kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. O, inaaj wānōk eañ, bōkḷọk kōjeraaṃṃan. O, inaaj wānōk eañ, bōkḷọk Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Aet Irooj, kōm jeraaṃṃan kōn naan kein aṃ Irooj. Koṃṃool, koṃṃool Irooj. Kōm ri jeraaṃṃan Irooj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor in kajubūruōm. Koṃwin lewōj bwe Irooj kōmajor eō im uññūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Kōṃṃan jej bar jen pide, itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor in kajubūruōm. Koṃwin lewōj bwe Irooj kōmajor eō im uññūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Kōkāāl kōm Irooj. Letok aṃ kajoor in kajubūruōm. Koṃwin lewōj bwe Irooj kōmajor eō im uññūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōpeḷḷọk būroṃōj eo kwōj pād ie. Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Aet, jen kōtḷọk bwe Jetōb en kōkāāl kōj mour kein ad. Letok aṃ kajoor. O, in kajubūruōm. Koṃwin lewōj bwe Irooj kōmajor eō im uññūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Ejeñjake. Ejeñjake. Kijiñjake, kijiñjake. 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 Kōn Jetōb eo aṃ. Ej ukōt eō. Ej kobrak eō. Kijiñjake an Jetōb Kwōjarjar. Kijiñjake, kijiñjake. Ewōr jidik kijiñjake. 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 Kōn Jetōb eo aṃ. Ej ukōt eō. Ej kobrak eō. Kijiñjake an Jetōb Kwōjarjar. Jesus. Kijiñjake. To worship you, I live. To worship, I live, I live to worship you. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Whoa. Come on, kotak aelōñ im nōbar e. Juon al eṃṃan. Juon al eṃṃan. Jen nōbar e. Nōbar e. Jen nōbar e. Jen nōbar eok. Bar juon ippān doon, aet inaaj al. Aet inaaj al, O Ri-lọmọọr ñan kwe. Juon al. Juon al. Nōbar e. Nōbar e ke ainikien ko reḷap. Aet inaaj nōbar e. Jen nōbar eok. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake im jouj jen errā ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ in itok im kōttāik būruōm. Lewōj aolep aikuj kein am. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij cry out ñan eok. Āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ejjab penjak lọjilñin ñan roñjake. Anij eo ejjab penjak mejān ñan loe. Im jọteen in kōmij kūr ñan eok. Kōmour ro rej aikuj kōmour. Kaenōṃṃan baaṃle kein rej pād ilo būroṃōj. Kōketak ro rej discourage, Irooj Jisōs. Lewōj aolep rein rej tune in, rein ilowaan ṃwiin, Irooj Jisōs, bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Hallelujah. bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen, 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 amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij en ba amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ro rej pād lowaan ṃwiin im ro rej tune in im kobatok ippād ilo service in ilo jota in. Ekwe ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ, kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ewōr jete ej keememej wōt karuwainene eo an eklejia in en ba amen. Eo, jouj maroñ ke karuwainene aolep rein rej pād ijin im ro rej tune in ilo jota in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colleen, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im aolep rikaki rein ilo Northwest, ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle ko rej pād wōt im tiljek im pād ilo iien service kein. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan im koṃṃool kōn aṃ kobatok, koṃṃool kōn aṃ tune in im pād ilo service in ilo jota in. Jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's. Ijo jej jake mour ippān armej kajoor im weeñ. Eñin men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe ippān kōjjeḷā kein, jekōṇaan bar kakeememej kōjwōj ilo iien kein rej pād iṃaan. Ta ko rej kōṃṃan im ta ko renaaj bōk jikier. Jekōṇaan karoñ eklejia kein aolep ilo Northwest, ilo Bōḷaide, aolep ren ba Bōḷaide. Jouj jenaaj kobaḷọk ilo prayer meeting eo ilo Fayetteville im pād ilo prayer meeting eo an kōj. Im jej encourage aolep baaṃle im aolep ri tōl bwe jouj jen pād kobaḷọk ippān rikaki eo jemed ilo Enid. Im aolep rikaki rein rej tune in im pād ilo prayer meeting in an kōj. Ijeḷā kōj jaar jino men in, jej jab kōṇaan joḷọk wāween in. Ñe kwe ri tōl, ekwe Bōḷaide, jouj im jab meji. Jouj jenaaj kōṃṃane ilo 8 awa ñan 9, im jikin eo enaaj ilo prayer meeting eṇ ilo Fayetteville. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in roñjake en ba amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Wiik in, ña iban pād ijin, kōmro naaj pād ilo Russellville im Clarksville, Monday, ilo following Monday, kōmro naaj kajju ñan Iowa. Kōmro ban pād ilo wiik in im wiik in ej itok. Kaṃṃoolol Irooj kōn jerbal kein reḷap jej aikuj in kadedeḷọk. Bōtaab elōñ rikaki ro renaaj itok im kwaḷọk ñan kōjwōj im kōketak kōjwōj ilo iien in kōmro naaj jako. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen. Im jenaaj bar karoñ koṃ wōn rein renaaj itok im kwaḷọk ñan kōjwōj ilo Sunday, AM kab PM, im barāinwōt ilo Wednesday. Renaaj bar itok im kwaḷọk ñan kōjwōj. Im jekōṇaan karoñ eklejia kein bwe jouj jen invite tok ṃōttad, bōktok baaṃle ko ad, kobrak lowaan jikin jar in. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ñe ebar wōr kōjjeḷā ko, jenaaj bar karoñ koṃ im barāinwōt kakeememej kōjwōj. Ak jota in jej itok bwe jen leḷọk, ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, kōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan 2 Korint, ña ij riit 9 jebta ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Rainin aolep eklejia kein rej kōṃṃane juon envelope, ruo opportunity. Amen. Ak kōjeañ ej itok bwe jen leḷọk ilo jota in. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, kōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan 2 Korint 9 jebta. Ña ij riiti 11 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 11 eoon ej ba, iien otemjej enaaj ṇa wōṇāmi bwe koṃwin maroñ leḷọk iien otemjej. Koṃwin maroñ ta? Meḷeḷein ejjeḷọk kajjitōk in leḷọk. Leḷọk ej kii ñan jeraaṃṃan. Ewōr jet ejerrā en ba amen. Leḷọk ej kii eo ñan kōjro āinwōt jet ri jeraaṃṃan. Im ej ba ijin, iien otemjej enaaj ṇa wōṇāmi bwe koṃwin maroñ leḷọk iien otemjej kōn eṃṃool. Ro rej leḷọk, ejjeḷọk bōro ko me rej itok bwe ren kajjitōkin ta eo jej kōṃṃane ilo leḷọk. Ebajjeet, kōnke kwōjeḷā secret eo ilo leḷọk. Kwōjeḷā wōn eo kwōj leḷọk ñane. Kwōjeḷā wōn eo enaaj kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ leḷọk ñane. Maroñ ke roñ amen? Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon kein, laḷwaj 12 eoon, ej ba bwe jerbal in kōmij kōṃṃane ejjab kake wōt aikuj ko an ro doon Anij, ak ej barāinwōt kōṃṃan bwe en ḷapḷọk ta? En ḷapḷọk ta? Kaṃṃoolol. Kwōj kaṃṃoolol ke Anij bwe kwōj juon ri jeraaṃṃan? Kwōj kaṃṃoolol ke bwe kwōj juon eo me ewōr men otemjej ippān? Ekwe lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, bwe jerbal in jej kōṃṃane ejjab kake wōt aikuj an ro doon Anij, ak ej barāinwōt kōṃṃan bwe en ḷapḷọk kaṃṃoolol. En ḷapḷọk kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol ilo ta? Ilo men otemjej. Ebajjeet kōnke Anij ej kōjeraaṃṃan. Anij ej kake. Anij ej letok. Ilo iien eo ej ejjeḷọk ej kōṃṃan bwe en lōñ. Ilo iien eo ej ṃōrā ej kōṃṃan bwe en ṃōḷawi jān lañ en wōtlọk ioorro. Amen. Im jọteen in, jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. En ḷapḷọk ad kaṃṃoolol ilo ad leḷọk ñan Anij. Amen. Juon eo ejeḷā kaṃṃoolol, juon eo ejeḷā kile Anij ilo jeraaṃṃan eo an. Amen. Ebajjeet, jān raan eo kwaar lo jeraaṃṃan ñan rainin, kwōj jañin lo an Anij likjab jān eok. Maroñ ke roñ amen? Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo jọteen in. Kwōj pād ilo online, text to give, Pushpay, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ, KC Springdale, 77977, ñe ejjab 808-201-1122. Epād ilo screen ṇe aṃ. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope ilo jọteen in. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ? Kōjro naaj errā ippān doon. Leḷọk ñan Irooj. Irooj, koṃṃool ilo jọteen in. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Koṃṃool kōn armej rein rej tiljek. Ij lewōj aolep rein rej pojak in leḷọk ilo jọteen in. Rein rej tune in im rej pojak in leḷọk. Kōjeraaṃṃan er. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej pokake. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej tiljek. Im jọteen in ij lewōj aolep rein rej pojak in leḷọk. Kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Jen roñjake naan eo an Anij. Lelōñḷọk peim. Kōjro kōttāik būruōdro ñan Irooj. Bar juon ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. Kōṃṃan kotak ainikiōṃ im leḷọk ñan Irooj. Kwōjarjar etaṃ Irooj. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk Baibōḷ eo aṃ. 2 Timote 2 jebta. Jenaaj riit ioon 1 laḷwōj ñan 5 eoon. 2 Timote 2 jebta, 1 ñan 5. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jouj im maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ñan kwe nejū, kwōn kajoor kōn jouj eo ej ad ilo ad juon wōt ippān Kraist Jisōs. Kwōn bōk naan ko kwaar roñjake ad kōn kwaḷọk kaki iṃaan mejān elōñ armej. Im kwōn leḷọk, ak leḷọki ilo kōjparok an ro kwōmaroñ lōke er, ro rej barāinwōt maroñ katakin ro jet. Kwōn bōk kuṇaaṃ ilo eñtaan āinwōt juon ri tariṇae etiljek an Kraist Jisōs. Juon ri tariṇae eo ekōṇaan kabuñbūruon Irooj in tōl eo an. Ejjab dāpij ilo mour eo an ro rejjab tariṇae. Juon ri tōr eo ej ettōr ilo iāekwōj, ejāmin maroñ wini mejān kajjik eo eḷaññe ejjab kōjparok kien ko. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake ilo jọteen in. Ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm. Lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij ilo jọteen in. Kōpeḷḷọk lọjinkōm ñan roñ, būruōm ñan receive ta eo kōm pojak in roñjake ilo jọteen in. Pād ippān armej rein aṃ, rein rej tune in. Kōṃṃan bwe aolep naan ko kōm naaj roñjake jān naan kein aṃ. O Jetōb Kwōjarjar, enaaj itok jān kwe. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo jọteen in. Āindein ij jar koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen. Maroñ jijet ippān doon. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in, Jouj eo an Anij. Aolep ren ba ippān doon, jouj eo an Anij. Ke jej pād ilowaan ṃwiin kōn jouj eo an Anij. Kajjojo raan, kajjojo iien, meñe jej ioon men ko reppen, meñe jej ioon nañinmej, meñe jej ioon men ko me jemaroñ in iooni im emaroñ in jab kaṃōṇōṇō kōjro, ak kōjro ej pād ijin kōn jouj eo an Anij. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn jouj eo an? Ej juon men in ṃōṇōṇō. Ebajjeet? Bōlen elōñ ilowaan ṃwiin ren kar pād ilo hospital. Elōñ ren kar pād ilo bwidej rainin. Elōñ ren kar pād ilo kapijuknen im paralyze ilo kapijuknen. Ak kōn jouj eo an Anij kwōj pād ilo jọteen in. Maroñ roñ amen? Kōn jouj eo an Anij kōjro maroñ in ioon doon ilo jọteen in im leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij, āinwōt juon Anij eo etōllọkin bōk kaṃṃoolol. Amen. Jej kalimjek leta kein an Paul ilo an kakeememej Timote im rōjañ Timote bwe en kajoor kōn jouj eo an Kraist Jisōs, eo ej leḷọk ñan e bwe en kajoor ñan kwaḷọk, im ejjab kwaḷọk wōt, ak ñan kōketak, im ejjab kōketak wōt, ak ñan katakin. Ebajjeet? Kōnke armej ro ilo epepen eo an Timote ren mour kōn jouj eo an Anij. Ña tōmak ej ñan kōjro bar jọteen in. Etke jej aikuj in meḷeḷe kōn jouj eo an Anij? Kōnke jen jab kajjidede. Etke jej aikuj in meḷeḷe kōn jouj eo an Anij? Kōnke jen jeḷā wōn eo ej letok, wōn eo ej kake. Amen. Anij eo ej letok ñan kōj, ebajjeet? Kōn jouj eo an Anij. Mour ilo jouj eo an Anij meḷeḷein mour ilo kajjitōkdikdik. Ewōr juon kajjitōkdikdik ej pād ilo mour ko ad. Ewōr juon kajjitōkdikdik eo kōjro ej mour kake, ebajjeet? Kōn jouj eo an Anij. Kōn jouj eo an Anij. Ak ikōṇaan bwe kōjro en bōjrak jidik im kōḷmānḷọkjeṇ kōn iien eo kōjro ar ioon men ko reppen. Rainin kwōj pād ilowaan ṃwiin. Rainin kwōj pād ijin. Ebajjeet? Aolep ren ba ippān doon, kōn jouj eo an Anij. Amen. Ña iar bar kwaḷọk bwebwenato kein elōñ iiō remootḷọk. Ña ij keememej ke iar lukkuun kadek, iar kajjioñ in tubare wūntō in bwe in diwōj neṃōjḷọk. Ak kōn jouj eo an Anij ear kōjparok eō. Ebajjeet? Rainin ña in juon ri kwaḷọk kōn jouj eo an Anij ñan kwe im ña. Amen. Bwijin bwebwenato ko kōjro maroñ in share ilo jọteen in kōn eṃṃan eo an Anij, kōn jouj eo an Anij. Elōñ bōlen ren kar mej rainin, ak kōn jouj eo an Anij kwōj pād ijin. Ebajjeet? Aolep ren ba ippān doon, kōn jouj eo an Anij. Kōn jouj eo an Anij jej mour rainin. Kōn jouj eo an Anij ej letok kōto in bwe kōjro en menono kajjojo raan. Kōn jouj eo an Anij ej kōrōḷọk kōj jān eñtaan im wabanban ko kōjro ej iooni rainin. Amen. Un eo ñan katak in bwe jen meḷeḷe jouj eo an Anij. Im jọteen in ewōr jilu un ko iar bōktok bwe kōjro en katak ippān doon im meḷeḷe kajoor eo ilo jouj eo an Anij ñan kōj. Nōṃba 1, ej katak wāween mour ilo jouj eo an Kraist Jisōs. Amen. Kwōnaaj kalimjeke bwebwenato kōn mour eo an Jisōs. Ear likūt campus eo an kiiñ, Ear likūt utiej eo an, ear likūt nejin kiiñ im itok im mej kōn kwe. Bwe bajjek kōnke kōjro en mour ilo jouj eo an. Amen. Nōṃba 2, bwe kwōn keketak, ak kwōn ketak ilo aṃ mour ilo jouj eo an Kraist Jisōs. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej jiroñ kōj ilo jọteen in. Nōṃba 1, meḷeḷe jouj eo an Anij. Amen. Kajjitōk eo in, etke eaorōk bwe jen meḷeḷe kōn jouj eo an Anij? Etke eaorōk bwe jen meḷeḷe jouj eo an Anij? Kōnke aolep men ko kōjro ej loi rainin ej itok jān jouj eo an Anij. Aolep men ko kōjro ej mour kake rainin ej itok jān jouj eo an Anij. Aolep men ko kōjro ej loi rainin ej itok jān jouj eo an Anij. Amen. Lale ṃōk, jen Ṃajeḷ ñan Amerika ej kōn jouj eo an Anij. Ebajjeet kōjro en jeraaṃṃan. Kōjro en lo men ko reṃṃan kōn jouj eo an Anij. 2 Timote 2 jebta 1 eoon, Paul ej lukkuun kaalikkar ijin ej ba, ñan kwe nejū, kwōn kajoor kōn jouj eo ej ad ilo juon wōt, ej ad ilo juon wōt ippān Kraist Jisōs. Amen. Kwōn kajoor kōn jouj eo ej ad ilo ad juon wōt ippān Kraist Jisōs. Amen. Ilo ad mour ippān Kraist, jej mour kōn jouj eo an Anij. Ilo ad mour ippān Kraist, jej mour kōn jouj eo an Anij. Ebajjeet kōnke ej ba ijin, kwōn kajoor kōn jouj eo ej ad ilo juon wōt ippān Kraist. Meḷeḷein, bwe jen lo kajoor, jej aikuji jino ippān Anij. Ebajjeet, kōnke ñe ejjeḷọk kajoor, innām kōjro bar lo ta ko kōjro ej aikuj in lo ilo mour ko ad. Ewōr jete ej aikuj kajoor in im jouj in an Anij ñan kōj? Ij tōmak aolep lowaan ṃwiin rej aikuji. Nōṃba 2, aorōk bwe jen kajoor ilo jouj eo an Anij. Jouj eo an Anij ej kakajoor kōj im dāpij kōj. Jouj eo an Anij ej dāpij kōj im kōṃṃan bwe jen jab ebbọọḷọk jān jouj eo an Anij. Amen. 2 Timote 2 jebta 3 eoon ej ba ijin, kwōn bōk kuṇaaṃ ilo eñtaan in āinwōt juon ri tariṇae etiljek an Kraist. Meñe kōjro ej ioon eñtaan, meñe kōjro ej ioon men ko repen, ak kōn jouj eo an Anij kōjro ej pād wōt ilo tariṇae in. Amen. Kōjro jab give up. Kōjro jab kaṃōj kōjro. Kōjro jab quit jān jerbal eo an Anij. Ebajjeet kōn jouj eo an Anij. Rainin bwijin ri Kristian eṃōj aer etal jān kūr eo an Anij kōn ta ko rej iooni ilo mour ko aer. Lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, kwōn bōk kuṇaaṃ ilo eñtaan āinwōt juon ri tariṇae. Ewōr jete ri tariṇae lowaan ṃwiin? Ewōr jete rej ṇa etaer ri tariṇae? Ta eo kwōj ioone ilo kajjojo raan ej kōṃṃan bwe en ḷōbat eok ñan bar juon level ilo tariṇae in. Ewōr jete ej errā in ba amen? Paul ej ba kwōn bōk kuṇaaṃ ilo eñtaan in āinwōt juon ri tariṇae etiljek. Eita? Etiljek. Amen. Tiljek an Kraist Jisōs. Āinwōt juon ri tariṇae etiljek. Amen. Ri tariṇae eo ejeḷā eñtaan. Ri tariṇae eo ejeḷā ta eo ej kōṃṃane. Ebajjeet kōnke etiljek. Amen. Paul ej lukkuun remind e kōj ilo jọteen in im remind e Timote. Im ij tōmak ej barāinwōt remind e kōjro ilo jọteen in, ebajjeet kōnke ewōr kuṇaarro ilo eñtaan in. Amen. Ewōr kuṇaarro ilo eñtaan in. Im aolep ri Kristian ro, kōjro ban meo, ak kōjro naaj eñtaan. Ebajjeet kōnke Jisōs ear eñtaan. Im ñe Jisōs ear eñtaan, wōn kwe im ña bwe kōjro en jab eñtaan? Jej complain kōn ta ko jej iooni. Jej complain jān raan ñan raan. Ak lale ṃōk mej eo an Jisōs. Jisōs ear jab complain. Jisōs ear jab complain. Amen. Kwōn bōk kuṇaaṃ ilo eñtaan in āinwōt juon ri tariṇae etiljek an Kraist. Kōjro jab tariṇae, kōjro jab ri tariṇae an laḷ in. Ak kōjro ri tariṇae an Kraist. In bar ba, kōjro jab ri tariṇae an laḷ in. Kōjro ri tariṇae an Kraist. Amen. Ro rej tariṇae ilo kanniōk, ak rej tariṇae im juṃae eta ko im jiep ko ilo mejatoto. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñane, kwō juon ri tariṇae. Bar reiwōj ñan armej ṇe rājet, ba ñane, kwō juon ri tariṇae. Im imaroñ ke ba ñan kōjro ilo jọteen in, ilo am pād ilo tariṇae, kōjro naaj ioon ta ko kōjro ej iooni. Amen. Nōṃba 3, jouj eo an Anij ej bōktok anjọ jān jerọwiwi. Ak jouj eo an ej bōktok anjọ jān jerọwiwi. Rom 6:14. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba innām jerọwiwi en jab irooj iomi bwe koṃwin jab mour iuṃwin kien. Ak iuṃwin jouj. Iuṃwin ta? Jouj eo an Anij. Amen. Jisōs ear itok bwe en kapidodo aolep kien bwe jen pād iuṃwin jouj eo an Anij. Ej ba ri kōnnaan ko ear potak jān lōñ ñan laḷ. Ebajjeet? Kōnke kōjro en pād iuṃwin jouj eo an Anij. Kōjro en jab bar ri kaṃakoko. Amen. Ak Anij ear kōrọọl kōj jān jerọwiwi kōn jouj eo an. Amen. Eñin unin arro pād ijin, kōn jouj eo an. Ear kōrọọl kōjro jān aolep lokjak ko eto arro lokjak kaki. Nōṃba 4, kwaḷọk jouj eo an Anij ñan ro jet. Amen. Kwaḷọk jouj eo an Anij ñan ro jet. Kajjitōk eo in ewāween ad kwaḷọk jouj in an Anij ñan ro jet. Kolosse 3 jebta, 13 eoon. Ej ba koṃwin jipañ doon im jeorḷọk an doon bōd ilo jabdewōt iien eḷaññe ewōr iaami ej bwāeṇae doon, koṃwin joḷọk an doon bōd āinwōt Kraist. Kwaḷọk ñan ro jet kōn jouj eo an Anij. Amen. Lowaan ṃwiin en kar obrak. Ebajjeet? Kōnke elōñ ri tariṇae ro an Kraist rej kwaḷọk kōn jouj eo an Anij ñan armej ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Maroñ roñ amen? Im imaroñ ke encourage kōjro ilo jọteen in, ewōr kajoor ilo jeorḷọk bōd. Ewōr kajoor ilo jeorḷọk bōd. Ewōr kajoor ilo jeorḷọk bōd ilo jouj eo an Anij. Epen ad kwaḷọk ke jej yokwe Anij ak elōñ ad ri kōjdat. Amen. Ak ñe kwōnaaj jeorḷọk an ro jet bōd, innām kajoor in jeorḷọk bōd ej bōk jikin ilo mour. Kajoor in jeorḷọk bōd ej bōk jikin ilo mour an armej. Etke eaorōk bwe jen karoñ doon kōn jouj eo an Anij? Amen. Aolep men ko jej mour ilo laḷ in rainin ej kōn jouj eo an Anij. Men eo eṃṃan in Jisōs ear ba ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ. Wōn? Ej Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet? Kōjro en dāpdep wōt ilo jouj eo an Anij im kōṃṃan men eo eṃṃan ñan Anij ilo arro mour ilo laḷ in. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jerbal 20 jebta, 32 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, im kiiō ij likūt koṃ ilo kōjparok an Anij im ilo naan in jouj eo an. Emaroñ in kakajoor koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ kōn men in jeraaṃṃan ko ej letok, likūti ñan ro otemjej doon. Amen. Im kiiō ij likūt koṃ, ak likūt koṃ ilo kōjparok. an Anij. Amen. Im naan in jouj eo an emaroñ in kakajoor koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ. Amen. Emaroñ in kōjparok koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ. Ebajjeet? Kōn ke kōjro ej pād wōt iuṃwin jouj eo an Anij. Armej ro an Anij ilo jọteen in, ña tōmak ejjab jide bwe kōjro en roñjake ta in kōjro ej roñjake. Ebajjeet kōjro en jab ebbọọḷọọḷ jān jouj eo an Anij ilo mour ko ad. Laḷ in ej mijak ta in ej bōk jikin. Ak toon wōt arro pād ilo jouj in an Anij, kōjro ban eñjake ta eo kōjro ej eñjake. Armej rejjab kōṇaan ṃakūtkūt, ebajjeet? Kōn ke remijak ta in ej bōk jikin. Ak kōn jouj eo an Anij kōjro ej pād ijin. Roñ, roñ, amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Emaroñ in kakajoor koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ kōn men in jeraaṃṃan ko ej letok ak likūt ñan ro otemjej doon. Wōn? Kwe im ña. Amen. Eñin naan in kalliṃur eo ñan kōjro ilo jọteen in. Enaaj kōjeraaṃṃan eok. Enaaj kakajoor eok. Ebajjeet? Kōn ke kōjro ej pād wōt ilo jouj eo an Anij ilo mour ko ad. Koṃṃool, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen pād wōt ilo jouj in. Amen. Jen pād wōt ilo jouj eo an Anij ñan mour kein ad. Ebajjeet ta ko kōjro ej lo laḷ in, eban compare ñan jouj eo an Anij? Ta ko kōjro ej lo ilo laḷ in, eban compare ñan jouj eo an Anij ñan kōjro ilo epepen in? Amen. Kōn jouj eo an Anij. Im armej ro an Anij, maroñ ke do naan in ilo būruōd ilo jọteen in, mour ilo jouj eo an Anij. Mour ilo jouj eo an Anij. Jen mour ilo jouj eo an Anij. Ebajjeet? Kōn ke kōjro lo men ko Anij ej kōṇaan bwe kōjro en pād ie. Im ilo wiik in, ña ij encourage eok bwe kōjro en dāpdep wōt ilo jouj eo an Anij. Meñe epen tok, ak kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej pād wōt ilo side eo aṃ. Meñe kōjro ej ioon men ko kōjro ej iooni, ak kaṃṃoolol Anij. Amen. Bajjek kalliṃur ko an rej jiroñ kōj bwe eban likūt kōj bwe jen make iaad. Jọteen in, jen mour ilo jouj eo an Anij. Jen mour ilo jouj eo an Anij. Jen mour ilo jouj eo an Anij. Jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn naan in. Aet kwōj kakeememej kōm bwe ejjeḷọk bar juon anij ijellọkūṃ. Kōmij pād ijin, kōmij lo jeraaṃṃan rainin. Kōmij lo ta eo kōmij loi kōn jouj eo aṃ. Aet elōñ iien kōmij ioon men ko reppen, ak kōn jouj eo aṃ Anij, kōmij pād wōt āinwōt jet ri tariṇae. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Seal e naan in ilo būruōm. Kōmin mour kake. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. kōnono im nōbar e. Oh, come on. Nōbar Irooj. Come on, kotak ainikien im nōbar e. Nōbar Irooj. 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 Bar juon ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. Nōbar Irooj. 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 Edere ippān doon nōbar Irooj. Oh, nōbar Irooj. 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 Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin service in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ededeḷọk aṃ jiroñ kōm. Aet kōn jouj eo aṃ kōm maroñ in pād im lo ta kein kōmij lo rainin. Seal e naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk ak kōmin mour kake. Pād ippān armej rein aṃ, aolep rein rej tune in ilo jọteen in. Ij jar bwe kwōn doon naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Kiiō ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom. Kōjeraaṃṃan aolep armej rein aṃ, rein rej tune in im rein rej pād ijin. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan family kein am. Kōjeraaṃṃan ajri rein nejiṃ. Kōjeraaṃṃan kōm. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom, kōjeraaṃṃan kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs, jar koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan.